Ndiza kwenza isishwankathelo esizanikhumbuza malungana ngayo yonke into bendinifundisa nge-trigonometric identities kwezi videos zangaphambili. Sawubona ke ngokuba sawukwazi na ukwenza ezintsha na ii-trigonomic identities ngezi zinto nizifundileyo. Yintoni ke siyaziyo? Siyayazi, sazi ngoSOHCAHTOA okasin, sin theta ongu-opposite over hypotenuse. Sin theta ke lowo, bendiye ndanifundisa nale into. Masizobe ke le nxantathu ume ngecala uba injani. Ngutheta ke lowo, ngu-opposite, ngu-adjacent, hypotenuse. Ifuna ke niyazi ke laa nxantathu ke uba nikwazi umzoba nje kakuhle. Ucos theta iza kwenza kakuhle, iza kunceda kakuhle laa nto, ngu-A over H. U-tan theta sisebenzisa kwalaa nxantathu umnye, ngubani? Opposite over adjacent. Ungu-sin theta nakhona over cos theta, tan theta ke lo. Imiqathango ungayibona nje ihlobo imiqathango kwi-trigonometry, into odinga uzazi, ungazinkqaya nozinkqaya ke. Sibe no-cosecant theta ongu-hypotenuse over opposite, loo nto iyafana no-sin theta. Nalena ke ngoku nizawudinga uyinkqaya ke nayo ke uba u-1 over sin theta ngu-cosec theta. Nakhona ngomphefumlo omnye u-secant theta okanye u-sec theta. U-sec theta ke ngoku njengo-cosec theta zii-identities ezingathanda ubaluleka kakhulu, kodwa ziyasetyenziswa kwi-algebra. Ezona zibalulekileyo ngulaa sin theta, cos theta nalaa tan theta phayana. Kodwa masiqhubekeke, sizayenza nayo kodwa nangona zingabalulekanga ngaphezu kweziya. Sec theta ngu-hypotenuse over adjacent, loo nto iyafana no-1 over cosine theta. Eyokugqibela ke ngoku sibe no-cotangent theta okanye cot theta xa siyibiza, ngu-adjacent over opposite. Ingubani ke lo? Ngu-1 over tan theta. 1 over tan theta isinika 1 over tan theta. U-tan theta ke nakhona ke ngu-cosine theta. U-tan theta ngu-sin theta over cos theta. 1 over uzawuba ngu-cos theta over sin theta ke ngoku. Okanye singayibhala ngokutsha ibe ngubani? Cos imake. Xa sinobhala ngelaa hlobo le-adjacent over hypotenuse. Hayi, andiyikhumbuli kakuhle nje. Masenze iproof yayo kwenzele niyibone. Andikwazi uyikhumbula kakuhle. Uyabona kunzima uzinkqaya ezinye. Ayibalulekanga kakhulu kodwa lena, kodwa masenze le proof yayo nje kwenzele ndisose ndiyiqhubekeka ndiyigqibezele. Iyafana into 1 over secant theta, ngu-cos theta ke lo, over 1 over cosecant theta, kwa-sin theta ke lo. Loo nto ke ngoku izasinika bani? U-cosecant theta over sec theta. Awudingi uyinkqaya ke le nto. Cotan theta uyafana no-1 over tan theta, okanye cosine theta over sin theta iyafana no-cosec theta over sec theta. Hayi, ngenozikhathaza kakhulu ke ngalena ndigqiboyenza lena ndigqibone le proof ndigqibonenzela yona. Bendifuna nje unibonisa nje, ayibalulekanga kakhulu. Siye safunda nakhona ke uba usin squared theta plus cosine squared theta uzasinika u-1. Isuka ke ngoku kwi-Pythagoras theorem ke le into. Nakhona ndiye ndanibonisa ke kwenye ividiyo, xa uhlulahlula ngo-cos squared theta uye ufumane u-tan squared theta plus 1 is equal to sec squared theta. Xa ohlulahlule ngo-cos squared theta nje i-term nganye nganye, ekunene nasekhohlo. Siye kaphinde ke ngoku bubu uphinde wabukela nenye ividiyo eziyenzezile ezokugqibela, usine of le yokugqibela bendiyenza ividiyo a plus b uzasinika usine a, sin a aphinde aphindwe no cos a, cos b, sorry ndiyabhuda, cos b plus mama ndisuse ya na space ncam apha, ndifuna ususa, ayibalekanga ncam, benditshilo nje ngakhona. Ungayenza ngokwakho nawe uyafuna nje uzibonisa uba uyakwazi uyenza nje. Imosha ispace zam, ndizoshiya ezi zibalulekileyo. Okay, nalo naso ngoispace sobhala. Sebenzise lo mbala umsebenzi wam ublue, sin of a cos b plus bani sin of b ophindwe aphindwe no cos a, cosine a. Lena ngoku ibaluleke gqithi ke le identity ke, uyisebenzisa gqithi nakwi-calculus ke, uzayibona kwi-trigonometry kakhulu. Akho nzima kakhulu inqaya, uthi sin of a uphinde aphinde no cos b, uqakho uthi cos a uphinde aphinde no sin b. Enye ke identity ngu-cos of a plus b. Nakhona ndiyenze kwezi video zakuqala zasekuqaleni bendike ndazenza. Loo nto izasinika bani? U-cos of a aphindwe aphindwe no cos of b, cosine b. Bendiyipruvile ke, ithi thabatha sin a aphindwe aphindwe no sin b, nantso ke sin b. Ezi zimbini zibalulekile gqithi ke, ndicebisa uba niziqaye niqinisekise niyazazi ezi trig identities. Ungazisebenzisa kumzekelo onje, mhlawumbi yintoni usin ka 2a, mhlawumbi sin ka 2a, loo nto iyafana endithi no sin of a plus a, o-a ababini abadityaniswe efumane 2a. Singasebenzisa la trig identity phaa ngaphezulu, izasinika bani impendulo? Sin of a phinde aphinde no cosine of a plus sin a phinde aphinde no cosine a. Sebenzise nje qha la identity uyibonayo phayana, yayibona? Loo nto izasinika bani ngoku? Sin a cosine a, sin a cosine a, babini mos, kuyaba ngu-2 sin a cosine a. Sifumane enye i-trigonomic function ke ngoku ka-sin 2a, kuthiwa zii-double angles ke xa bezibiza kwi-trigonometry, nizazibona nizazisebenzisa khona. Nantso ke 2 sin a cos a. Ndizafuna senze enye ke ngoku. Uzawuqaphela xa sewuzazi ezi uzinqayile ezi zimbini, lo sin no cos, uzawukwazi ukufumana iimpendulo zezinye, ukwazi ukuphuma nezinye ii-identities uziprove nawe uzenzele. Mhlawumbi ke ngoku sino-cosine of 2a, izasinika bani lo? Cos of a plus a, kaphinde a plus a. Xa sizayibhala sicinga la identity bendiqobonika, izawuba ngu-cosine bani? Masiyibhale uba niyikhumbule kakuhle, izawuba ngu-cosine ka-a, cosine of a, thabatha sin of a, sin of a. Loo nto ngoku xa sizayiphindaphinda sizawufumana bani siyiqoqosha? Saba no cosine squared theta, ayindithi cosine squared a, sorry, cosine squared a, thabatha sin squared A, sin squared A. Oh, uzawuqaphela ke ngoku, hayi mani, ucosine squared thabatha sin squared A akafani nenye i-identity mhlawumbi lena besiyenzela cos squared theta plus sin squared theta osinika u-1. Singayibhala ngokutsha loo nto, singaba no-cos A plus sin A, sifake parenthesis, siphindaphinde no-cosine A thabatha sin A. Le nto uyayibona iyafana ne-algebra nje kancinci, andithi siyakwazi siyibhale nje ngokutsha nje, ayiyo identity ke le, kodwa sibhale nje ngolunye uhlobo, mhlawumbi ubunoyisebenzisa komnye umzekelo nje. Sayibhala uba cosine A plus sin A, cosine A thabatha sin A. Bendifuna nje unibonisa nje uba eyona nto inikisa umdla kwi-trigonometry yile nto yoba ungakwazi usebenzisa ii-identities ezithile ukufumana ezinye ii-identities. Masithi mhlawumbi sino-cosine ka-negative A, angle yethu ke leyo negative A, masiyizobe lo nxantathu. Nantso ke, zoba lo mphezulu, ngu-A ke laa angle yethu, u-negative A uzawuba semazantsi ke ngoku, izawuba ngu-negative A laa angle yethu phayana. U-cosine of A izawuba yi-adjacent ke elaa cala, sathi adjacent ka-A, u-A no-negative A izawuba yi-hypotenuse ke naleya, ibe opposite ke, opposite, negative opposite ke eliya icala. U-cosine of negative A uzasinika bani? Cosine negative A izawuba ngu-adjacent over i-hypotenuse ke, adjacent over hypotenuse. Loo nto ke ngoku iyafana no-cosine of A. Cosine of A iyafana no-negative cosine of A, cosine of negative A. Yima ke ndiphelelwe lixesha, ndizanibona kwividiyo elandelayo.